ma tegelikult isegi töötasin ühe teise seeriaga samal ajal, mis kuidagi ka nagu natukene võib-olla haakus sellega, et me Mattisega alguses nagu arutasime kuidagi sellest batuudi ja oma aia ja muru, et see on kuidagi sõike mingi kohale jõudmise, justkui tänapäeva ühiskonna kohale jõudmise sümbol natukene. Et ma arvan, et siin näituse kontekstis nüüd on see natuke võib-olla nagu edasi liikunud, aga ma arvan, et ikkagi kuskil see kübeke on siin sees. Aga et see mind just ennast nagu käivitas alguses see, et on mingid kindlad nagu märgid justkui, mis näitavad, et sa oled mingi staatuse saavutanud ja mul tundub, et kohati nagu see batuut ka isegi nagu langes sinna. Et... Ja see on veits nagu, et kui sa vaatad neid eeslinna majasi või neid rida elamud, see on nagu maja, see on see auto, see on see maja ja siis seal taga on väike murulapikene, millest suur osa on batuut, siis see on selline huvitav. See on väga, väga tugev tugevaks sümboliks nagu kujunes jah, et... Eriti kui vaadata neid Google Mapsis neid vaateid, siis need tuleb eriti välja, aeg on piiratud järjest, et neid batuute nagu selline mingi allergia oleks. Aga see on ka oluline, et Mattiasel, et ta märkas seda rattaga ringi sõites, et lihtsalt sellisest isiklikust kogemusest, aga tegelikult, et oligi samal ajal või et nüüd 2021. aastal siis tuligi Eesti Ekspressis välja ka see uurimuslik artikkel, mis käsitles seda teemat ja tõesti sealt ka selgus, et Eestis on sama palju batuute kui Lätis ja Leedus kokku. Ja seal olid hästi huvitavad omamoodi ka toredad nagu teosed, et olid siis tehtud selliste slideritega pildid, et mis olid õhust vaated peamiselt siis äärelinna sellistele eramu piirkondadele ja siis sealt oli näha, et kui on batuudid ära märgitud, siis tõesti on, noh, nagu ma ütles, ütlebki, et tekib selline allergiline, nagu oleks mingisugune naha. Praktiliselt nagu iga saias on see täpp olemas, aga et, aga et samas nagu kui lugeda seda artiklit, midagi, et noh, seal nagu ka ikkagi läbib joon, nagu oli seal ka, et mõni ikkagi lõpuks nagu nentis, et oleks võinud nagu naabrika kahe peal osta selle või noh, kuidagi sõike nagu, ta on nagu mingis mõttes nagu hästi sõike individualistlik sümbol, aga samas nagu kui selle ajalugu vaadata, siis on noh, see tuleb ikkagi kollektiivsest nagu tegevusest. Aga et me oleme nüüd nagu jõudnud sellega kuidagi hästi indiviidi tasandile. Ja ma arvan, et siis nagu mingi, et Mattiasega siis, kui me nagu hakkasime toimetama seda, et siis see kuidagi nagu hargneski lõpuks tagasi jälle oma sellesse algvormi nii-öelda. Või noh, kuhu ta võiks ka jõuda. Et ma arvan, et siin näitusel on ka see nagu narratiiv nagu natukene sees, mis on sõike täna minevik, kuni siis nagu potentsiaalse tulevikuni. Jah, no, minu jaoks kuidagi ongi see olnud hästi huvitavses protsessis, et Mattias ja Joosep kutsusid mind siis kaasa nagu mõtlema sellele näitusele ja kaasa tegema. Ja et kuna ma olen arhitekt, et siis noh, need batuudid ja muru ja hekid, et need tekitavad minus noh, sellist küünilisust, sest et need panevadki mind mõtlema seda tüüpi linnaplaneerimisele või siis pigem linnaplaneerimatusele, mis võib-olla minu selliste väärtushinnangutega või mis ma arvan, et on hea linnaruum, et need ei ole heas tasakaalus, et pigem kuidagi see panebki nüüd sageli mõtlema sellisele ruumile, mis soosib nagu sissepoole vaatamist ja selline, et hekk, mis, ma ei tea, varjab mind naabri eest ja samas naabri tegemisi ja tema elustiiliga minu eest, et parem on, kui ma nagu ei näe sinna seina taha. Aga et siis see Joosep ja Mattias lähenemine ongi olnud pigem nagu, noh, nagu on juba kaugemaltki Eesti sellisest kultuurilistest kujunditest teada, et siis see metsa taha vaatamine või see hekki taha vaatamine, et nende lähenemine on õpetanud mind nägema selliseid võimalusi nendes kujundites. Et tegelikult, kui sa hüppad batuudi peal, siis võib-olla tõesti su pilgud kohtuvadki naabrilapsega, kes oma batuudi peal hüppab või et ongi need batuudid, millest saab ju, nagu me siin enda ümber näeme, teha midagi muud kui ainult batuuti.
et lõpuks seda asja saab kuidagi interpreteerida väga erinevalt. Et ei tasu võib-olla liiga küüniline ka olla kogu sellise tendentsi suhtes.